Það var mikil skógarfururækt hérna miðja síðustu öld og innflutningur á skógarfuruplöntum í kringum 1937. En skógarfura var síðan gróðursett í miklu mæli hérna 1950-60. Þær gróðursetningar voru út allt land. Hluti af þeim plöntum sem var gróðursett voru innfluttar plöntur, sem sagt framleiddar í Noregi, en megin hluti efniviðarins kom frá Noregi. Með því að flytja inn lifandi plöntur til Reykjavíkur og dreifa þeim út allt land, flýttum við fyrir útbreiðslu lúsarinnar. Og veldur það miklu skaða að í kringum 1970 þá er ákveðið að hætta rækta skógarfuru hér af því að furulúsin var búin að drepa nánast allar skógarfurunar á landinu. Furulúsin klekst úr eggi að vori og fer á nýju sprotana. Hún sýgur safa úr sáldæðanum og ef að smitið er mikið þá veldur hún vaxtartapi og endanum dauða. Hér sjáum við mjög skýrt dæmi hvernig lúsin dreifir sér á greinar og stofn. Þetta tré er orðið mjög smitað af lús og líður alls ekki vel. Furulúsin lifir á ýmsum furutegundum en fer langvest með skógarfuru, bergfuru og fjallafuru. Og helstu einkennin í trjám sem eru illafarnar furulús eru náttúrulega bara veikburða tré með gulum nálum, en einnig myndar hann svona vaxkennda þræði sem minna á ull á berkinum og hún verpir í þessa ull. Það hefur verið svolítið umhugsunarefni hvers vegna íslenskar skógarfurur fara svona illa út úr furulúsinni, en hún er náttúrulega í Skandinavíu og veldur engum búsifjum þar í skógrækt. Allavega eru það undantekningatilfelli ef að það er gert. Ástæðu fyrir því að hún er svona skæð hér á Íslandi og drepur tré hefur verið umhugsunarefni hjá skógfræðingum í mörg ár og trúlega eru fleiri en ein ástæða sem liggur þar að baki, en hugsanlega er skortur á náttúrulegum óvinum ein ástæðan. Hugsanlega svepprætur gætu verið önnur ástæða. Ég er hér staddur í Mjóanesi á Fljótsdalshéraði í skógarfurutilraun sem sett var út á árunum 2004 til 2006. Í tilrauninni voru 25 kvæmi. Við vorum með 15 kvæmi frá Noregi, 4 frá Finnlandi, 4 frá Skotlandi, 1 frá Rússlandi og 1 frá Austurríki. Og svo voru sett 4 íslensk kvæmi eða Íslendingar. Það er að segja að það voru tínd fræ af skógarfurutrjám sem hefðu lifað af lúsafaraldurinn sem gekk yfir landið. Og þeim var sáð og ræktaðar upp plöntur og þar voru settar hérna út í tilrauninni. Árið 2017 var tilraunin tekin út og þá kom í ljós mikill munur á milli kvæma og það var eða stærsti munurinn var á milli Íslendinganna sem voru settir út og erlendu kvæmanna. Þannig að það var á þann veg að Íslendingarnir voru eiginlega lúslausir á meðan að öll innfluttu kvæmin höfðu lús á sér. Og það má segja ef að við Íslendingar ætlum að rækta upp skógarfuru þá þurfum við að tína fræ af trjám sem að lifa hafa faraldurinn og búa til plöntur úr þeim. Og hér á mína hægri hönd sjáum við kvæmin Hallorm sem að koma einna best út úr tilrauninni. Það sem er líka mjög skemmtilegt við þessa tilraun er að sjá breytileikan á milli kvæma. Hérna erum við með kvæmi, norðlæg kvæmi frá Noregi, frá snjóþungustöðum og allt suður til Skotlands, það sem að snjór og annað er ekki að plaga þau. Þannig að við erum með mikinn útlitsmun á trjánum hérna, bara hvernig kvæmin vaxa.